uzosibekela ilizwi lokuqalela phela inkosi Yesu emnqamlezweni cela ubrother esethu umbiko evela phambili. Oh Jesus. Azothatha ilizwi lesibili elathetha inkosi Yesu. Othatha ilizwi lesithathu. Azothatha ilizwi lesine.
azothetha izwi lesine. Jesus. Usawana azophetha izwi lesithandathu. Sesibona ke namhlanje naba abantu abamiswe ngoyingcwele phambi kwethu ukuthathethe nathi ngabo kuze kwenzeke umsebenzi wakho uNkulunkulu. Lachithanga ixesha ke zocela nje umhlabelo siphakamisele ubrother esethu asengaphambili. Lapho Jesu wami
Hallelujah. Ngibulisa umoya ngcwele ngomphathi webandla, ngibulisa utata, ngibulisa utata umfundisi, ngibulisa umzimba wonke. Amen. Ome phambi kwenu ngo-Esethu Mbiko usindisiwe. Hallelujah. Ngiyazalwa apha kwidolophu yaseDutywa kwindawo okuthiwa kuseGwadana. uYesu undenzela inceba egameni likaYesu. Bengicela nje zityhile kwincwadi kaLuka chapter number 23 ngoverse 34. Yes, Jesus. Ukulalela wesikhathi Luka chapter 23 verse number 34. Xokondaba ukubethelelwa emnqamlezweni. Verse 34. Wathi ke uYesu, bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Ngicela siphakamize thina izwi kaMesu. Bawethu nalizwi lakho ncede Nkosi uJesu. Hallelujah. Siva nje elamazwi athethwa yiyo uNkosi uJesu. Hallelujah. Apho athi bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Hallelujah. Unobangela wokuba uYesu athethe lamazwi ingxaki okokuqala xa sijonga emva uThixo waye enengqumbo phezu kwabantu bakhe ngenxa yobana ngaba uThixo wafikela kwisigqibo sokubana ngaba amadini atshiswayo aye aphele endike ngoku ngexesha kuzalwa uYesu abantu sele kudala bemkile emimiselweni kaThixo okanye sele kudala bemkile ebukhoneni bakhe uThixo. Hayibo, hallelujah. And injongo yongabana uYesu aze emhlabeni kuzoxolelanisa abantu noThixo ngokuba kwakunento okanye uThixo abantu babemshiye ngasemva, abantu bephila unothanda isizwe sikaThixo, isizwe esiguba indimoni. Hallelujah. Sonke ngoku uYesu uthetha lamazwi wobana ngaba bawo baxolele kuba abayazi into abayenzayo. Jonga ke ngoku iJerusalema yaziwa ngeyona ndawo eyayithanda ukubulala abaprofeti bakaThixo and bonke abantu ababethunywa khona eJerusalema, but abantu bakhona babeya bebaqulube ngabatye ke ngoku babe benza loo nto nakuYesu kanti abazi into ngabana bafezekisa isibhalo. Hallelujah. Uthi uYesu bawo baxolele phambi koba umsebenzi uqhubeke kodwa uYesu uthi bawo baxolele because umsebenzi awukwazi uqhubeka kusenengqumbo. Hayibo, jonga insindiso ayikwazi ukwakheka kusekho ingxabano phakathi komntu noThixo. Hayibo, insindiso ayikwazi ukuqhubeleka okanye umzalwana kazalwa phezu kwengqumbo. Hallelujah. Hayibo, amen. Ayikwazeki loo nto leyo. Ngoku uYesu uthi bawo baxolele wenza uxolo because uyayazi into ngabana njengoba abantu besithi bayambulala baba bayagqiba kanti abayazi into ngabana uYesu uphethe uxolo wabana ngaba kuzalwe izizwe, wabana kuzalwe insindiso, into bangasibe lapha namhlanje sizelwe ngenxa yoxolo. Hayibo, hallelujah. Ejonga xa ukuvumba eshumayela uthi ndithatha indaba ezilungileyo zoxolo uthi ukuthi insindiso iyento nokwenza nefoundation yoxolo. Hallelujah. Ngicela ukhrisela inkonzo egameni likaYesu. Oh my God. Nefoundation yoxolo. Mighty Jesus. Siyabonga egameni likaJesu. Yes, Lord. Sophakamisa ke umuntu wesibili. Sesivile nje ukuthetha kaMoya Ngcwele that nobinjana aze ngaphambili Jeru ayale ngenqamlezweni Siya akho uJesu Ayele ngenqamlezweni. Hallelujah.
Bulisa kumngcwele, bulisa utapostile, bulisa utalofundisi, buliseke bonke nje abantu abakhona endlini kaNkulunkulu. Hallelujah. Yes, Lord. Ndingumzalwane ke uNobinjana. Ndiyazalwa ke kwalapha eDutywa kwiilali zasesithenjini. Ndisilisiwe ke ndiyamthanda uYesu kakhulu owayexolela impilo yam. Hallelujah. Ndiyacela nje sike sityhile pha incwadi kaLuka chapter 23 verse 43. kaLuka 23 verse number 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eparadisi. Bawo oyingcwele Nkosi uYesu. Siseva nje amazwi alapha kwincwadi kaLuka 23 verse 43. uYesu wathi kuye, inene ndithi kuwe, namhlanje uya kuba nam eparadesi kaBaba. Hallelujah. So sinikezwa apha izethembiso zento kokubana kukhona indawo esiyawuhlala kuyo engasifanelanga kodwa ewathetha nje uYesu lamazwi. Kukhona ke abantu izihange ezibini ahambe nazo ukuyobethelelwa emnqamlezweni. Njengokubana ke besendleleni selebethelelwe emnqamlezweni, kodwa ke sikhona isihange esithile esithetha ilizwi elimenyelisayo uThixo, andithi elimenyelisayo uYesu. Ithetha ngohlobo lento kokubana ukuba wena unguye uKristu, sisindise, kodwa usisindise nathi. Kodwa siyavela esinye isihange, sivela namazwi enqonda uba uYesu waye waqhukumiseka khona. Nisisothetha esi isihange, xa sisiva esi sihange besithethile, sisenyelisa uYesu. Ngoba saye savela esinye isihange sisithi, ingaba awumoyiki na wena uThixo okubana uthethe ngolu hlobo uthetha ngalo. Hallelujah. Kodwa ukubana sele ethile, ngoba kuyafumaniseka uYesu njengoba ewabeka la mazwi, ewathetha into kokubana njengoba nawe eparadesi kaBaba, kungoba uhlatyiwe leli lizwi lesi sihange. Hallelujah. Ngoba siye sabonakala esi sihange singayityhilelanga inyama nagazi, into esiyithethayo, kodwa sityhilelwe kwakuThixo osemazulwini. Hallelujah. So ke namhlanje kuyavakala uba sikhona isethembiso ndizokwehla kule ndawo, kodwa uYesu uveza inceba into kokubana kodwa namhlanje ikhona indawo ozohlala kuyo engakufanelanga, ngoba wena uthethile okutyhilelwe nguThixo, hayi okutyhilelwe lihlabathi. Hallelujah. Ngoba zikhona izinto eziba khona emhlabeni ezibambayo insindiso yami nalo walo mzalwane, kodwa kufuneka abantu abazothi noma behleli noma mazwi efika endleleni, kodwa athi Yesu, kodwa laa ndlela ondethembisekayo ndizayibona. Hallelujah. Sonke nangoku sikhona isethembiso esisinikezwe Yesulwini, into okokubana siyawuhlala naye. Hallelujah. Endaweni engcwele
Epangalena, sizophakamisa umuntu wesithathu phakanyelwa nje intuba kubani owayengasenzela into engaka bani owayengasenzela nabazali bethu babengenawulunga kodwa uYesu wasenzela incebe enkulu lento sithi lukhulu kudumo lwakhe ngoba wasenzela into enkulu sicela usisiphetha sengaphambili lukhulu dumo lwakhe phakamisa ingalo zakho ake sihlabelele kakhulu Pangale
yamakhosi Oh, God. walaletheni ekhameni likaJesu waseNazaretha ndabo. Hallelujah. Ndiyambulisa kumangcwele khona phakathi kwethu. Ndibulisa uTata, ndibulisa uTata umfundisi. Ndibulisa ibandla lonke likaKristu ngegama elihle likaYesu. Igama lami ke ngusisiphone Mpetsifana. Ndiyazala uqanduli sinsiwe ke nasemini. Yesu wayinceda impilo yami naye wayixolela. Hallelujah. Sisekule nkonzo hallelujah yokuxolelwa yokuzalwa kwethu. Hallelujah. Sizawufumana izwi kwincwadi kaYohane chapter 19 verse 26. When see you, oh yeah. Yohane chapter 19 verse 26. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi abemthanda emikhona uthi kuye unina mfazi nako unyana wakho andule athi kumfundi lowo nanko unyoko. Siva lamazwi haleluya. Nje kunento eniphakamele yakho ebikathethwa apha ekuseni kuthethwa ngendaba yokuthi kwixesha laqala kwakuthi nxa kuza kwenziwa amadini ingadingeki into enesiphako into eqhwalelayo haleluya. Ke namhlanje siva lamazwi apho uYesu athi xa the wajonga ezantsi esemnqamlezweni haleluya waze wambona unina haleluya wathi asakumbona wathi mfazi uyelu unyana wakho haleluya. Apha ke siyeva ke ukuthi uMaria indlela okwenzeke ngayo ukuze uYesu abekhona haleluya lithi kwangena umoya oyingcwele kuyo ngenxa yokuthenyuka haleluya. Silenkosi lisiqala kakuhle ukuthi uMaria uyena mntu wayanyulu waze kwabona ukuthi usindiso luzawufakwa kuye ukuze kuzosinda impilo zethu haleluya. Apha litheli lizwi uthe asajonge ezantsi ndiyaqonda ukuthi abantu bebebaninzi bebegcwele wathi asajonga abantu abanesono wabona ukuthi mfazi ubungekho aba bantu bebengeke basindiswe. Uba wena khange uhlale ebungcweleni aba bantu bebezophelela esonweni haleluya. Uthi asajonge ezantsi athi nanku unyana wakho lona wamthwalayo nguye luzosindisa ihlabathi haleluya. Uma sisiva kwinto nje enhlalayo kuthiwa apha ekuseni kuthiwa athi nxakecela bacela ukuthi kubilanto khawusikhululela uBarnabas ukuze kuthathe uYesu babengazi ukuthi luqalela lokuqala uBarnabas ubekhulula loyenkolelo khosi lithi siwengubo bathi bacela umone kubethelelwe lungenatyala babengatshilekelwanga ukuthi into yokuqala sindiso lokuqala qala kuPilato haleluya. Namhlanje sele sikhona uYesu wasisindisa kodwa ngoku sihleli into esiyidingayo sidinga lowo nalowo athi Nkosi Yesu moya wakho ngcwele mawuhlale kuwo bathi bangulu uzawukhulelwa ukuze kusinde abantu bonke uthi uma ndihamba emhlabeni kusindiswa abantu ngoba kumitheke umoya engcwele empilweni kumitheke umoya engcwele ayona nto Yesu ayizosikhululela yona wayasazi ukuthi bakhona abantu abasazoqhubeka bona kumele ukuthi sibalandile ngokumithwa kumoya oyingcwele. Ngavumi nje nawe ukuthi uphume apha umoya engcwele ungamithanga. uMaria wafumaneka ongoyena mntu onyulo nanamhlanje ubunyulo bungaqala ke yakho impilo namhlanje ngoba kuthiwe lamazwi asaphila asemanje
uNkulunkulu kumithe kumoya engcwele egameni likaJesu nemikeni khona. Jesus. Kuthiwa kungenzeka nakuthi sikhulelwe sizale onyana, ngoba silelo bandla elingumakoti limele ukuzala. Sishiye nguYesu ukuze sizale emhlabeni. Sibekwa kanje, kufuneka abantu abazokhulelwa bazale onyana. Asizobheka kwenye ilizwe, asumntu ngamnye kaba nalomthandazo. Ndingabikho nje bandleni kodwa mandizale. Awukwazi uzala umoya engcwele ngekho. Abantu abangena moya engcwele bayaqhomfa, kodwa abanomoya engcwele bayazala. Abangena moya abazali, kodwa abanomoya oyingcwele bayazala. Cela sime ngenyawo. Siyakhuphuka abazalwane. Siyanyuka ngoku. Cela nawe inhliziyo yakho ngasali ngasemva. Mayenzeke intando yakho. Mayenzeke. Kunalento yathethwa nguYesu eGetsemane. Wathi ayayibona inhlungu eyifa. Wathayina udlula le ndebe ndingayiselanga, kodwa makungabi ngokwentando yami, kube yintando yakho. Silapha emnqamlezweni, makwenzeke intando yakhe. Lapho kukho khona umsindisi wasifela, ake siphakamise lapho ake sijonge khona umsindisi awumuntu wasifela lapho La
Ndiyambulisa ke umoya oyingcwele. Ndibulisa utata, ndibulisa umfundisi. Uma mfundisi ndibulisa ibandla lonke. Igama lami ndinkulutho, ifana nami ndimoya wamditshwa. Ndiyazalwa ngapha eMount Fletcher, ndisindisiwe. uYesu uyayinceda impilo yami. Cela sikhile kwincwadi kaMateyu chapter 27 verse number 45 no verse number 46. Yes, Jesus. Chapter 27 verse number 45. Kutheke kuthabathele kwilixa lesithandathu kwada kwesa kwilixa lesithoba kwehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba. 46. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabachthani. Oko kukuthi, Thixo wam, undishiye ngani na? Bawo ingcwele, Thixo wethu onamandla. Nkosi uYesu, wena unguThixo. Wena unamandla, nalizwi lakho. Jehova ophilayo, sincede ngalo. Moya oyingcwele egameni likaYesu waseNazaretha, malenza umsebenzi walo. Baba wethu oyingcwele egameni likaYesu waseNazaretha. Amen. Kangabana sisiva kweli lizwi apha ithi iBhayibhile uYesu elenga emsiphambanweni kwavele kwabamnyama emhlabeni, kwawa ubumnyama obukhulu. Abobumnyama babuhlali phezu komhlaba, bahlali for 3 hours. Siva uYesu kangabana ethetha ekhala. Ithi iBhayibhile wakhala ngezwi elikhulu wathi, Eli, Eli, lama sabachthani. Thixo wam, undishiye ngani? Okokuqala uYesu waqala kwaPilato. Kaxeshana kwaPilato phambi kwamakhululwe uYesu uqala wabethwa. Kaxesha uYesu bambethayo wayengabethwa ngezaphokhwe eziqalanyelayo. uYesu izaphokhwe ebesimbetha zazinesikhwenkwane. Athi uprofethi uIsaya kangabana emqaqisa emqolo wakhe walinywa. Ngabangabana uYesu wayebethwa kodwa wayengabethwa nje, wayalinywa. uYesu wabethwa to the point of abantu abamasiyo bakamrecognize. uYesu apho asefaka kuthiwa wakhala. Nakaxesha uYesu asedlalani ayembonazwane iindawo zakhe mazichwitha, asefa uYesu kuthiwa wakhala. Wafika uYesu wabeka phansi kwesiphambano, wafakwa isikhwenkwane esandleni nasemintweni nasezikhazi, asefa kuthiwa wakhala. Asefa kuthiwa wakhala. Walanga esiphambanweni kwaqala kwamnyama emhlabeni.
Kakasa kumnyana msabani uyasothwala isono zoluntu yoto Yohane kathatha bonani fana ngathiko ethwala isusa isono sehlabathi kwafeza ngelolizwi uyasasibabhalweni ethwala isono sehlabathi wakalo people wathi ngamjonga wabona isono sehlabathi wathi ngamkhangela akambona uYesu wabona isono wayaphathwa sisono ayinkosi yami ngabahlwakuli bangena kuye phakathi ngamabulali bangena kuye phakathi ayayayayay wayathwala isono sehlabathi wakalo people wathwanga kude wakalo wakalo yes wakala wate ali Tepa wa Monsiaka Oto Yohane kathatha uyazowa kulesi akunyana theko akahlukana naye uyazo generation to generation akunyana dada wakho phepho kodwa hapa sefatali udisiyaka wahlukana uyazola theko kayingayasono Tepa wami udisiyakani Tepa wami wakalo Yesu avamamnyama mhlabeni katlasa kwamnyama mhlabeni uyakhala kwakala kwadamu ngikhoselo akhina ngwala abadabelani nakukhosela kwathi Yesu izikhalo zakhe sadamu ngikhoselo kwifangwala iziphambili ayibomhlaba waqada ngaphakathi abantu abavuleka baphuma abantwana bayokhala emsibantwana abasendwaneni bathi namhlanje kwakufa kwakhe abasendwaneni bayaphuma